Oi awe. Taimi o e tau laivi. Ke tātou ki whasi taldali ai. Ke tātou ki hoko ato. Toki whanau ke whiawini, ke whangakui. Tok hai neke mo anai tane. Off to Caroline. Hi, Tita. Oh, wow. Hi, Funaki. Hello, Sataita. All the way from Northern Territory. Ofakamoto Lue. Hi, Lotu.
hala popua. Hello, ika moana. Hello, sis. Ko mo toki mea mai ia ki he whea wine sope tau wha. Pea mo ka taki peko ki pai as he whea whini. Hange whaha manatu ki he whangakui. Ko whanga wha e tangata whakioni e teti. Nau tolu kone he whea wine sope tau wha ko iai oku. Wait. Sorry, anyway. Ko ki pai asi pehe pōni ke uha o tātu e nau whasi. He kono uhinga o whai manatu ofa ki he tupu anga. O ku IKAI ke iaha atau tō piki te tau talanoa ke he whiawhini. Ka kou kore pe ke tau kamata he ku mauloloa ai whanongo hiwa. Pea ko mautolu ko mo wanga maheni ko ki he ku laivi. O ku kamata ake maupe ai whakawheta i ki tau o tua. Koe mea lele i tau kamata mo eiki. Pea tau whakaosi mo eiki i hawha ahinga mea. Ke ngāri koe kakai māma ki tau tō. Ko iau tau whakawheta i he ngahi tāpuaki ko toa pe. O kou inasi ai, pea mau inasi ai me ho mau takitaha api. Pea o kou whakaamu pe o ku lele i mea ko toa me ho mau api mo mau family. O hange ko ia koe tāpuaki o mo ui pea mo e me kai kia whakatamaki e hoko ki hoki family i he whiawhi koe ni. Anyway, o kou whiehu mai pe, ko au whako o kou tok whiehu mai pe halahi hangahi issue mea ke politiki pea mo ilo pe koe pesi a koe ni koe pesi ia ai e mau kulupu ko mau poupou ki he patoa ke pāti kone ai patoa mo viso ne ai patoa pea koe mainly koe mea ko whaafai ke talanoa koe o mai pe o talanoa ki he ngahi mea o e politiki koe whia o mai kakai ato e tā mai taimi hala koe whia whini o kou whiehu mai pe he kona uhinga o ku lahi ngahi talanoa mo ngahi sorry I'm distracted
ngahi talanoa o ku ha'u ka wikai ke usio awai. Pea o ku fonu e ku messenger pea upe he ke ha'u o address e whainga mea koe ni. He o ku... kai ko hamu noa ka o ku annoying kia te au e anga whakakau pea nai whai mo uhe ahoni ngahi mea kehe ngahi whatongia kehe pea whai talanoa ki he Palestini kona mautolu koe ni e patoa international law pea ko ata e whakaapa lahi ki ai pea pehe ki whakaapa lahi ki he mau Palestini kona e patoa nusila o mau whakakaunga tāmaki et mei ai mei heni mei nusila ko fufoloa whau a ngahi whetō keheaki mo IKAI na mau tu o poupou whakataha pea mau whema wahe aki ko uhinga pe ko mau whiri mo yanga e mau whakatonu lea mo yanga e mau tui ki he mea ko ni ko o ku mooni ko a mau tolu ko ke mau tui ki he visone ko iai ko e pe seti mahalo e hiwa noa o e meiri mai ke e ku inbox ko e meiri mai fekau'aki mo laivi ai tangata eiki ko ko Lihai Lui pe ko ilo na usio hake i pe au whakapo uri i he pousi koe ko aneafi he aho atu ai pesi ko Lisiate Loto'ilaione pe ko tui mana e huhaka Lihai ka o poloka o koe ki ulawa sio kene comments ka ko sio ki he fetohi aki pe au tohi atu anyway to hangalewa he tokotaha koe ni o screenshoti mai o whakafoki mai ka te au e ngahi mea o kulau ake Lihai o lau mai ka te au he ne tuku aki koe pesi koe ni Lisiate Loto'ilaione ko au ai koe fofua tuku aki ia pea i he ene pehe na whetu taki mai ai pesi koe ni tala mai ka te au ke ka taki pe kapau o kou kawahia i he neke mo Lihai. First of all, o kou whemau ke hanga o hakani, o talatu. O ku IKAI ko Lisiate Loto'ilaione au ia. And just as you he gleat koe ni, hello Lisiate ko sia hake koe no tohi atu. So obviously he kai ke ulawa o laivi atu, pe au toi hu mai o whakalea mai pe i he eku laivi. Koe fo i me ai. Aia ko tuku aki i kou lau pe au kape atu ki ai, ko tuku aki ai Lihai. Pe ato ke hau lewa i he ne whakapo uri. O te eki, ke usio au i he ene laivi. Like I said, he ko uhinga na e foloa pe e ku mamahi aku he tangatani na mau fu close au pita he taimi tahi at one time. Pe ko tangata ko ni na mau falala au pita ki ai au se tita Michelle ka pehe kia ana fifita uri foto tupo i anga ko e mau feo hui. Pena kai ke mei falala kau tama fefine ko ni ki ai ka ko au. Na usaia i he ne sio koe ki he ene mate aki i ai ngahi mea ko ni ai patoa. Anyway, pe aloa hataimi ku mau tō ke ko mau alu mau tolu ni hanga tuku aki mau tolu mau alu mau tolu mau heke pe mau haka ko anyway ko foi tana loloa ia kana IKAI pena IKAI ke tu otaha ha ku NOFO o whakawhepaki i e tangata ko ni pe te ulea ki ai pe te uingana tu noi pe wai pe nau ki pesa nau tolu ko ma o ma he kakava o whai e pe nau politiki mo e nau ha ka ko tu o lahi e ne whai e mea koe pouposi o mato ato maa'usia ai mai ngahi pousi mai ngahi tuku hifo mai ngahi talanoa tuku hifo mo e ha pe mau wha tuku noa i pehe ku more taimi anyway koe ku hawe he whiawhini ke utala atu ke a Lihai Lui koe ngahi mea kou hanga koe kakai ko o talanoa mai fekau'aki mo laivi o furiki vanu pea o ku palaku pea tau pea mo koe Lihai he ko koe ko to o ngā pea a koe kono uhinga ia mau whakatalatala ki mau tolu mea te koe he koe siana ngā i manu koe koe siana palaku lahi pea i he talanoa koe mo Lisiate Loto'ilaione
na ane hangai o tuku I mai e tohi, pea mei ho tokoua pe koho toto eni, pea moe kakai eni mei vei tongo o nau ilo I lelei koe. Koe uhinga ia o mau information ni ai a Lisiate Loto'ilaione. Pea koe tohi mai a kakai koe ni o nau pehe mai o nau whakariri a ho ulunganga. Pea nau pango ia te koe I he politiki mohe uri. Pea IKAI ngatai o kuke whakawhine mātua o hange ha whewhine. Koe mea koni ko whia mao a kau pōpō koni o I patoa international lo ke nau ilo. Na IKAI pea IKAI ke tu o taha ha maa'usia mai o mau whakawhipaki I a Lihai Lui mo neke IKAI. Ko au pea ko whaalaivi, pea ko ilo foke ea o whaai whanki snide remarks ki he whakawhine mātua koe ne malam ko nau mawahed me international lo. Ai Sinai Jack, ai malama, ai hai. Koe mea whakawhine mātua ai a Lihai. Na whanau I mai koe o kuke tau pe o kuke makohi. Hufanga he whakatapu. O ku tau loloa e tau politiki koe o mai. Koe anga koe tangata Lihai ka pana ko ha tangata koe. Pe te uhanga rewa tuku I atu he ekulaivi koe ni. Ai foi hisitolia koe o koe ne tuku I mai he toko taho tokoua. He? Ko tokoua koe ko tokoua. Koe ilo pe ko tokoua mo oni pe ko IKAI. Kada ne tuku I mai e ni ke tala mo tala mai. Koe message mai ni ka Lisiate Loto'ilaione. Ku mau pango ia. Pe aku o mai family. Talu e mai family. Me hono whanau I mai Lihai. Ko nuk mau kei maa pe o au mai ke taimini. I he ene tō o ngā. He? Pea ko talanoa pe pa mo kātaki he te whaakata. He koe ngahi mea ko whamatala mai ka he kakai ka au koe na lai mai Lihai. O ko whiwa no tata whiu kata. Pa nau tukuange ai whole 24 hours ke ukata ai. Ka utoki hau o laivi atu koe unga ka tatari ke ose ku kata. He? Ka tatari ke ose kuori ia. Koe anga koe tangata Lihai. Ka pauna ko ha tangata koe. Ko kapau kai ke sa ia, ko ha mea kai ke sa ia I he e mau politiki. A mau tolu kon fine matu a fefine. Pea ke hau o pehe mai. Pea kulava peke ke live o pehe mai. Ko kau tama fefine kou nau pehe mea o fehalaki ia. He tau kehe kehe. He tau kehe kehe. O kai kakai anga palaku upe. O nau hori pe nau tole ke taaki personolo. Pea ku ai pe ek whakakau na ke os ilo I pe koe ko Lisiate Loto'ilaione au. Ka ke whakaavanga pe ko ha mea ke lea mai au. Ke lea mai au, ke lea mao. Ka pe mai ka te au, taaki mai au pea. Ka wahia to ai pe mo Michelle, mo Ana, mo se tita. Ho o palaku mo whakarieria. Ko ilo pe ko kakai kono o ku kai ke nau use ko ke ku ke glaivi. O kai ke I don't sugarcoat anything ke glaivi. Pe mo manatu pe koe pe senia mo mala e politiki. Koe ko me ane kapau ku ke whakalotu. This is not the live for you to watch. He? Pe ke mahino pe ka moutolu. O ku hako ani. O ku kai ke hataha e ta ako naki. Pea ko nau tupa me mātua na e talo na whanau ia mo e lotu. Pea kai ke hatahata ako naki ko osi lava lelei ai ngahi ako naki. Ma ngahi mea ko awen ko mei alun ko mei ni manoa. O ko I've earned the right ke talanoa he mo o ni matotonu. Isn't it ko mea tau mau teke he patoa. Ko e tau mai ke get to the bottom o e mo o ni mo tau e whaihala. Lahi ngahi mea ia. O ko whienofa ia o tipe te whakawhekiki, pe te ulaivi atu ai. Mo e kakai ko nau whakawheatungiai ai patoa. Not, aki kakai ko ni kai ngalonga iau. Ko historia ko no o Lihai ko o stu foki, pe ko o stimi usu ia. Ko o si o mai, he timi usu Lihai, ko koe o ke pass on the information ai patoa ke te nau tolu. Ko nau mau information e taimina pita pua straight from you, Lihai.
Pe kai ke toi kai toi kai ke sola o mea ho to onga whai he was mahino ho tu tau pango ia tau tole ka whafofonga ko ai ke na hanga ri hai o pek na to lu he mahino pe nia ko hao e tu ia pe ke ka whafofonga ko ia anyway ka tau kamata me he beginning pa ko fakau'aki pe te hanga pe o tuku ia te foi tohi ko fa historia ko ni oi me ko na tohi mai na eri i mai ko ka Lisiate Loto'ilaione o tok frafo mai ka ko mene hoko hori ka lihai ko ke whakawhine mātu te o atu lewa e au ai whakawhine mātu he kui kai ke NOFO koe o ilo ihi fokoe pe ko mea mo oni foki ai lau koe kapau te mata ingeri te o ku lava pe te albe ki tala te la tala pe ko hange ko kapau o ku te whakawhine ko te pehe ki ta whakatangata nake ongo did you feel like a man when you're sitting there o whai ho laivi nake ongo ihi foka koe ko tangata koe ho tangutu mai how old are you Lihai ko ta'u ono ngofulu ono whaeni ko ke me ono nima me toho koe ki luo o ke hao lea mai ka te au ko ta'u whaeni pa ke hao lea mai ke whine mātu koe ke ongoi o ku ke ngari vale anyway te tau talanoa ke historia Lihai pa kone ospe ko ia he kai rewe ke toi mori hok taimi to defend myself kia whainga talanoa a Lihai. He ko iloi ko o atu pe te mo mahi no I rewa what kind of a person he is. Pe ko hatoe ngā he tō onga mai ki mui, pe ka pau te ke pehe te ke toi laivi maa'uhu, pe ke toi laivi mo ke ha. At least o ku ilo he kakai who you truly are. Ko mea ko tope ku hao mungutu o ku maawai pe e maufua. Ko Lihai, ko tohi ni ko e tokoua Lihai. Na kai ke au na kamata pe kalas nima NOFO Lihai he ako. Pa mo fakatokanga'i ai. Kapau o pipi ho tau whawai he lea he kakai koni o ku kalasiono tu o lahi. Pea hua noa ai kau tae kalasiono. He? Kapau na tau hela ia pe ni pe tau whakakata aki whelau he koe kalasiono pāpāhia na ke aua Lihai o kalasiono. He? Pe hangarewa Lihai o katakata I mo aikovi I mautolu ke hangenia kulaka mama o ange tae ako. He? Mo e skulu mutu I he kakai koe ni una wako. Whaofai? Whaofai. Kapau koe kamata angana e pehempe. NOFO peka Lihai koe ia kai hapua ka halope vei tongo hai fale. Pea koe ia mohono tokoua ko surio na talamena e tuku aki e na in and out me pirisone I he mohe tō mo e tu'utu'a fale. Koe tō lawen e tohi. Kapau koe te eki ke pā maha tu'utu'a fale feitu o si hau pe kau polisi hangaton ke api o Lihai mo me aku mea Lihai pe ko surio. Ha whainga feitu upe, pe ka pau nai hau hataha me vai ni mo folaha o mohe tō I veitongo e kei alatu pe ai polisi ke api o Lihai me aku mea Lihai. Mo whakauta? Mo whakauta. Pea ko talanoa ni ko blau atu pe ko tohi ni ko na o mai ko hiki fa lau te lau pe lau ke talanoa not my word pea pau ke ita ko family he ko historia ni na o mai holo ina na e fakata aki e veitongo pe ko talamain he hono tokoua ka ke eke pe ka taha veitongo ai historia o Lihai he IKAI ke hata tene ta talanoa tueni na e ma honau api ma hono whangato whawhine na nau fuuma au pito he tō onga koe ni. Ko lele hake me alele koe alu koe ki hua tori ko Lihai enu whakakata ake upe koe seikaute. Ko Lihai enu mosurio na heka hake ai.
Pea ma'u whenga maari hao nau tamai koe ki Nusila. Hao nau tamai ki Nusila, koe hau angai a Lihai koe ki heni. Koe o atu he nau tamai, toi hao nau tamai na toto e maari, mahalo pe na NOFO mo fefine, o kuiai hono o fefine. Aia o o fekau ke maari mo Lihai ke o mai ke tuku ai tutua whare mo e mohe tō I veitongo. He? Kai pango foki, ko ne whaangau e pōpula. Ko ne whaangau e pōpula. Kai pango ka ne ngai pōpula, mahina ke lava ia o hau ki Nusilani. Nai pehe talanoa na aloe whaamiri ka no Lihai, mo e kato ufi mo meha koe taimine kei minista polisi koe a akau ola. Na nau whaamili, na e mari ki he hao akau ola. Pea na uo kole ke akau ola ke o mai hono polis leko oti, ke whengai hono polis leko oti, ke sai ke lava o tō mai. Kono tō anga mai a ki heni. Koe kole I aki kato ufi ke kria hono polisi leko oti. Pea tau whakautange. Kapau na IKAI ke kole'i ake kato ufi. Peheni mahalo na popo lave atu mo e tuate, he? Peheni whai atu e popo lave mo e tuate. Whakakau I atu peheni na whai atu he shea atu. Mo e whakasio holo pe ko hai e raki punou o to o e foikoa. I hua tori. He? Kai ta unga mohono kore I aki e kato ufi, ke tō mai ai ki Nusilani. Hao atu e whangaki uhiki I puaka, pea hao atu mo e kau, mo e whangaki I whanau o nau tupure reita e la alasi I nau tolu he po uri he nau mohe, I he ene a lava mai ki heni. Hao ko ia maari mohono tua fefine waifi. Pene hao ko maari mohono tua fefine waifi, mo manatu ko step tora ene te na e whakamari I aki pea Lihai. In some cases, it's alright pe, ke alright fe, ko te maari pe mo ataha ko oku tua fefine tunga ane pe. Pea he ene toki hao ko ki heni, Oho vale a Lihai. Oho vale. Si Lihai. He? Pe hao a Lihai no NOFO. Along pena e pepe me ana e ngā ue heni I he whare miti. Kai haa pe a Lihai he whare miti o fakatau. Mana tūna os kai haa puaka holopea mo me I veitongo. Pea ko whakaapa ke haa lui. O koe ango mehitanga e wak whae o na mari ki veitongo. Koe toko taha o ku mari ke kau lui. Pea koe toko taha o ku... o ku nei veitongo lo ango mehitanga e whae. Pea ke iloi Lihai ke sio mai. O ke iloi whanau whai mehitanga e whae whanga angkolo ko ia. Ka nake I tonga fuoloa e teka ho ulu. He? Ho fo ito onga koe nā. Ka nake I tonga... Ko fuoloa e nau tatau o alukehe ho ngā kau lahim ho ngā kau si'i. Ho o fo I tanga I manu mai ko e na ta e ufi pe aku IKAI ke sola hataha he ko koe ta e ako ko ngata a ngā pe ia. Ke NOFO ke whakawhewhine teu ai awet me a koe ni me talanoa koe ni he koe whine motu au. Pe a koe tō onga nia ai whine mātua. Kapau ke pehe te ke tafoki hako alhako whakawhine mātua, patau ai lewa mea a whine mātua. He ko ke saia pe ko laiki pe ko he whakawhine mātua. He? Hau ia he no kai haha pe alui ai, he ne ngā we, alui ai o whai he tolo whewhine. Kai hau pe an ki leka nau kau ngā api, o aloate ke he pā whetau lake mhono rakmari, pea na whetakai naua. Whiwa Lihai hono lama. Whiwa Lihai hono lama pe ko hai
o ku toi NOFO koe mono raki maari. Ka kene ka ilo koe ki le ka veitongo pe kono nei pa pe mahano family. No chua na ke pe mai koe family. O ku lahi ake maari o Lihai e ta ume iwanoa he ki le ka koe ni. Pea ai aho e tawhano o smau pe hisitolia o talanoa I mai pe ni he toko taha koe na ne tohi mai. Pea aho e taha, hanga hai whewhine he marikono Lihai, o na osi, alwaka Lihai ai whewhine holo, aria NOFO mo whine motu, a konu kai na leka koe wahe taimi ko ia. Hanga hai whine motu a whakawhei hono boyfriend ni a ki tama veitongo, ke aluange koe PFT ena ki tahine koe mo Lihai. Pane toi whakawhei a Lihai. Ulo mata o Lihai e ne a uatu ke api hono mari, o ku ela mai ai ki leka veitongo. Pea Lihai, hau ke ase heni? Pea mai leka, kau hau ku whine motu a, kako hau ke ase ko heni? Pea Lihai, ko hau ku PFT tahine? Anyway, whakaori, ko pau peke tau ka, tata tolu whakaori. Hau ka birthday tahine. Ita koe a Lihai eno. Pea I ku whaka o whanonga whine motu a ia moe ki ileka, nao ki Australia, na hiki nao ki Australia. Kai na Lihai me whanau, o iku tari aki pe whanau I a Lihai ka nana tuke nau whae. Oh, Yahweh, mate kata. Anyway, pa koe hoko mai koe kone foi mawai mai koe ia o NOFO me whine motua. Mo whine motua koe ni o na lolotonga te hewa court case o neke hena kaureka koe na whine motua koe na tokoua. Koe whine motua she had like 6 kids or something prior ke na NOFO koe mo Lihai o na kaureka koe tokoua. Anyway, na NOFO whine motua koe ni, ko talanoa koe ni koe hakulau aku ia ko talanoa tuni hike pen mea koe nai o mai koe Facebook a tuku mai tokoua. Tokoua pe o Lihai. Maha teu pe ko tokoua Lihai koe ke ilo pe ko tokoua mooni pe ko haka teu tala atu pe ko tokoua Lihai. Pea na NOFO tua me whine motua, he? Alu whaka Lihai koe tangata tuku maari, whaka tolo paanga koe ne kaiha a koe miti mo mea ko whakatau. Hau e ki whewhine mei tonga o tou a. Ri ake e whine motu a koe, kai maaria mo whine motu a koe ia. Kai maaria mo ki tou a. O koe kono maari koe taimini. Maaria mo ki tou a koe ne hau koe mei tonga. Pea, maaria mo ki tou a koe ne hau mei tonga. Pa musa mea pehe, na toi ke pe koe me whine motu a fe alu aki pe. Alu mo ki whine motu kana la maari, pe mo toi whine motu a koe ni koe na NOFO koe heni. Tanga e Lihai o tala hono ki imari ko ia o whakafoki tonga. Mo whakautage ki he anga. Hanga e Lihai o tala pe hono mari o whakafoki ki tonga. Wee. Ka ofa si foki ai pe ki imari a ko ia ki tonga. He ka te foki mai pe ia. O NOFO pe mo whine motu a koe ni. Wha ere whine motu a koe na ongo ki tamai ke ua. Ana ita Lihai ko seven na e ato tana o mai pe mai ko lea ange. Ne pe FOKOTU'UTU'U Lisiate Loto'ilaione au. Ko lea ange koe ne ki polio. Lihai koe wha e au. Pea koe whiohi koe na tau whai uston ke ilo. I have never ke uhanga whaiha whainga ulunganga pe he ke lea atu ki hao whanau. Hau pe ko ho whakapo uri o ke hanga pe koe Lihai o taaki mai pe koe koe. Te ke he kai ke lava taha lea atu ka koe o pe he atu ko os pe atu kwa hao polio and whatever. Never. Ke whanau ka taha i Nustilani po ka whaitu because I am not that person.
I loho o loi kona mo o loto tau whehia ke hanga tata at pehe i au. Tuku e loi. He ko ke os whehalaki pe i ho tuku'aki i au. Na ke raki tuku'aki i pe au he os e tau ngau ke he bon ke hu ki tua me patoa nuusila. Na ke tuku'aki i au ko hei lala mo he talavou au. Pea ke tā holo lau i holo au mo e tala na ukape atu ko hei lala. Ko ha mea kau ka alwa me patoa hei lala. Pea ko ha mea kau ka te alwa tu i puloa ke ulea ka hata. Pea ke whakakaukau ange pe naha ta palopare ma pe hata wā ke uwhierea atu ai mo alo hu mai hei lala o kape at ka koe. O ke sio ki ho no whakaata mai o ku ke hanga ko o hako ani. O ke hanga ko e koe ko hiki haaki koe ki o lunga pe he o ku ke ata mai rere pa o ke ilo o kai ke ilo ha mea. Pe o ke fu whaka ofa he anga ho whakakaukau mo ho ata mai. Anyway, o si ho tala ko hei lala mo he tala vou au ko in ke tala NOT Lisiate Loto'ilaione pea o ku haure waka te au e whakakaukau pe koe hāfua o ku ke whunofai o pehe whau mai ki te au. He? Anyway, tau foke hisitolia na tau he. Tala e Lihai hono mari ke i mi o whakafoki ki tonga. Whakafoki pe koe koe no maari koe ki tonga te no pea koe o ia e nā ngoreka e ua ma whine motu a koe ni. Lolo tonga pe na nof ma whine motu a koe ni, whine motu a mawhanga. Ku o mai a se ini, through hono whine motu a maari koe Lihai koe taimini, pa kou ofad se ini ka koe. Ka kou ilo pa se ini o koe ke haure o koe ke lea i ho maari ke tuku e ne whakamahaki mo e ne anga pala ku elo. Koe ke lava e koe se ini pa ku kai ke u hako ani. Pea kui kai ke u hanga e au o play mi koe he ke fu ke si fau. Ke si fau. Ke lava e fusia na kona ko me tau fitu noa. Anyway. Haue a se ini a toua. A rea i masenia ke hao toua. Aloa Lihai a uta i takai holo a seini. Kai tuku pe whine motu a kou na NOFO. Pea te talanoa ke he mea koe ni koe mea mo oni e ni kau rea. A koe wheo hiko mo Lihai. Koe siana fau pe he koe haua po koe hapa ne whai ngai mea. Nau oho vare pea soki hok sistemi. He mau whao hiko mea koe patoa. Koe ne wha talanoa koe ke ne kakai whewhine mo tāno whie tangata foki. Ko ne talanoa ki aipa ne talanoa e na ne whai ki ono hoa. Ka kuiai pe ono hoa. Osi e kutumu. Ka pau kai ke ne whakaapapa i hono mari. Pea kai ke ne whakaapapa i a koe whae ia e ne whanau. Pea ko toe hai hawhewhine. Bea ko te hea whewhine, ka pau o talanoa pe he pe ia ki hono mari, mo whae ne whanau. Pea ko toi hai hake au, ko toi hai hake hai, ko toi hai hataha. Pea koe ke uwhia mau ea ko honga repeat te talanoa ko ia i he on camera, on live. Ka kou pe he pe, o sma oe pe fua. Pea ne li akle whine motu a koe kai maari koe mo se ini. Koe ke ilo ea pena of age a se ini, ko se ini is way young, about 30-something years younger than Lihai. Koe mea pe, but anyway, koe hisitolia ko Lihai. Koe talanoa koe ni, ai toko taha koe ni nane o mai, ai uhinga koe oi patoa ko a Lihai. Uhinga patoa ko a Lihai. Ne pehe mai kone tala mai. Mo hela ia mo tol kau patoa hono ai e tū ia. He ko Lihai ko tangata o ksa ia ke whakakaikai he kakai. Ko e neki i kakakakai pe mo mea puna hano mū ona. Koe fu skulumutu foki. Puna hano mū ona ia tala ene haa mo tala ene haa. Koe analyze soini ai tokoua koe niki a Lihai. Aia pene pehe rewa. Pehe i kai ke mo fi tala atu ke mo kau pou pou.
koe vale pe e tui ki a lihai. Ko aki e ni. Na IKAI ke hane ilo ana ke visone a aki lisi. Na IKAI ke ne ilo foi mea taha mate ki he patoa. Mo e principles e patoa. Mo ha mea whakapure anga. Koe ke ne ilo ha mea ki ai. Ko ne mea pe whai. Koe maa'usia atu koe ke ne politiki. Koe tuf talanoa pe. Koe tufi me talanoa hai. Tufi ate ne talanoa mo hai. Koe hao tangutu a talanoa. Koe ke ha mea ia mo polo kalama na ne fakakaukau'i. Ke hao tuku maha ne fakakaukau'i. Mo ne FOKOTU'UTU'U nothing. Koe ne hao pe o talanoa. Whakamawhana mai hafo i talanoa hatokota. Hena IKAI ke patoa ia. Nai ala lihai ki tonga. Mahalo ka tahano tahataha. Pe kana e hoko. Pe ate kausotia ta ia lihai. Futoa. Ta iai o au ki he kai mongea he kausotia ko na atu ko cheki ko u api ke u mea kai haa. Pe ato e hau ia mahalo whakawhipaki mai ke kausotia. Pe atai he kausotia tonga. O pipihi hono mea na e pipihi. Pe a wha mo mea na e wha. Pe a ta he kausotia i tonga. Na e tok foki mai ki nusilani o recover mai ki nusilani. Pea koe ne foi hau pe ko ia, ne ita kono tā ia kausotia, ko ne hau pe ko ia, o patoa. Alu ko fai patoa mo mea ko mga ko ita pure anga ko ita no tā ia kausotia. Aia ko fai talanoa mo o ni. Tā koe na e homo no taseseo no tā he kausotia. I tonga, pea tok hau ai o patoa. Koe talanoa ia. Pea tau fakau'uta'u ki he fo hisitolia ko ia pa foi tamasigo NOFO ko live mai ke whakawhine maa'usia. Pea te hao tala mai. Pea ai mone ko menio pe mai ke au mo Michelle mo ana ke mau alo kau. Hawe. Pea li mai toko taha. Maa'usia mai peka mautolu, pa maa'usia mai taimou whakatolongu tu maa lihai tangu tu maha no matai mo he to tu'u a whareo whaine laivi, pea maho mo whakafofua pe ko hai kau, pe ko hai tai kau. He? Pea ko hawhainga lea ia ke whai ki hakakai whewhine. Na e tangi au loto he tau ko osi, ko moi kore whamore ka tirila, ko teu hanga e tirila ta aki ia mo no whangatua whawhine mo ne whae mo hai fua. He? Ko e nia, ko aia ke kaka hake ia laka ia tirila, ene kito onga. He? Aia nia ke kaka haka tirila. Tuka tai mini whakalaka koe lihai ia tirila. Whakalaka lihai ia tirila. Ka koe mea pe hoko. I loi ho whakakaukau ho skulu mutu teke ta'aki hataha. Pea ke whakakaukau lewa kako hai tene hanga ta'aki koe. Ok, i loi e lau koe o ku te mate pe i he hereta ko te to'o. Kapau ko hoki i whakakaukau ia o ku aike ke hanga. Nothing will change about my life, Lihai. He IKAI ke mole toa taina, he kai te ke lava ho anga palaku, o li liwai e kutui, mo mea ko poupou ki ai, pe te nehanga i o whakamere i au in any way. Other than, ke tala eni o ki ai hoku tā, na umo, ofa mai o wa te ke whai ngawe ake loi mo nanamu. Nanamu mai peho loi me feituko ke iai o au mai ke feituko no mau iai. Ke loi ko haina e alato kona, kua toa taha whai hainu ho garage pe ko ho api. Te eke ke usi ho foito o ngā lihai. Ke ai na e ha. Aia ko ho ki mo uia ko alo whakasio holo i kakai mo nau ha. E taimi koe o whewhalala aki. Ko i kakai kona mo whiohi mo lihai mo tokanga. He tene hikte pi ho mo talanoa. He tene hikte pi mo talanoa. Pea hori ke hapa ospe ko ia. No peo talitari ke ha mea ke itai. Pane hangata i pia na. Ka koe foi vitio ko foi laita ko ne ai. Koe foi usu. Pea good luck atu. Good luck atu ke hao ai maha tā, pa ke hao ai maha ke tau kata ai.
Ko ku hanga ko o mai mea ko na tuku mai ko ho family ke maa'usia ko ki ai ke o mai ki he ope ke hanga kakai o ilo pe full stop wai more hoku taimi pe more mo ku ako lelei pe more mo hoku tala vo ke fakatokanga'i koe pe kaukalea leva seini ke ila lihai si e to te au e ne kore i au pe tau pe ko au ka ko hange ko lauri hai ko me kulahi ho ita he ko te sia pe ka ko e mate ho to ne ave o ki tafu'u pala ku kon ko koe mate ho mau ne ave pe toirere ho mau ngahi o au o mau tolu mo mau ngahi o ka nio toi ko uhinga ko ha ko fahinga siana nga palaku ko mau ilo ka no kato koe alo fai ha o nga ue o ku au nga pe atu ho whakawhine mātua, he ko ai lele ieni, ko e ku ai lele ieni, ko seke mata e mau kau patoa, mai mau kulupu, ko ofanga nau tolu mangahi ngau, mau FOKOTU'UTU'U. He, alo whenga ke ai hao mea, ai hao polo kalama, instead ho hao laivi ko hange ha fine motua, si ien li ai ko talatu. Alo ai hangahi mea, fai ho mo laivi ma kau fine matua mata kovi, fine matua loto kovi, mata mahi, ko ena hao mouki i mawe ma whakakekeva. Si mamahi a Lihai, o koe ke uila po hame aku mamahi ai. Mamahi ko ene whehalaki pe une. Tu sao ko Lisiate Loto'ilaione si hau pe o tohi mai heni kai NOFO. Ki besai pe taaki. Ka ke sea me ko taaki e ha, ko he me koko, matea hataha, nothing. Ka ke matea hataha, ka ke aha mea, ko ke mohe mawhana pe mo mea tangata tue. Tau, alta toka atuni he ko uinga fu whakaori whau e tau NOFO ko fakatokanga'i. Ka ko hisitolia ia na tuku mai ko fekau'aki pe mo Lihai. Ko hau pe atu ko te pōni pa koe ke toirea ko te ato tifeni a mo e more hok taimi. Kapau na e teke a o kalasiono pa ko hea mea ka more hok taimi ke ai ke whakapiko ia. Hau mo ene politiki uri i kulo, tae i kulo, whakapiko whakamahaki. Ilo ho hori kai Lihai koe ke tau alo ko fine mātu o mo ha lava rei. Pe te tuku e pēo historia pa ke alo ko ita ko mo family ko mo ka inga koe nenhanga tuku i maha fo historia. Ka koe mea ke mo ilo folks, that's who he is. Pe ka paulea mo pehe te uhanga o drag myself ke ono levolo ke matau aki i laivi. He's not worth it. O ko mau NOFO matolo teu e mau ngahi mea o ku wai e ngahi venture for all ai au TTI for next week. Mo ngahi wiki hoko mai, mo ngahi mahinat ko nio teu ki he campaign i pea mo e tau whiri. Mo le ho tau taimi ke tau talanoa. Ka ko tuku e te historia Lihai ke maa'usia ki ai, pea maua mo whakafuafua. Pak mo whanau me kau tātaha mea, o ma te mo te o mao li maha mea ko ene laivi pe tala mai. O koe ki hanga o mahino i puka mea moa tangtangutu ai. Unless o mo tui kene mea kou talanoa, it's a waste of my time. Nā no uhinga nau poloka ai e siana. Ko no uhinga, ko ene means nothing to me. Pe ka paure ai rewa ke toi mahu inga e ke mo, o te mo mai mo tala koe ke whihanga e au pollute my brains, mo ha veve, mo ha rubbish, ai fu vare tae ako vare mohe tō, vare ngai popula kon ko Lihai. Pe koe kung osi pe koe e ku laivi ko ni ngata. E iai pe foi taimi Lihai, ka e ai hao aluato ha feitu'u, pe a tā ko whamiri ke mahaki ua, pea ke iloi, ko ave ho nau ngahi maari ke nau tolu e whangawha e tangata, whangaka sini. Ho o fo i laivi. Pea ka ke alo atu hani nusila, ko tā i ko whawha resi, pea ko e ngata anga ia ho o politiki ke iloi, o ke NOFO pe ko korei. Kore atu ka pita pua mea ke nā maa protect koe. Kore atu ki a mala mo mea ke nā maa o potikati holo ia koe. Nā whai pe ko hanga hai manatu ko hau mei Solomone.
Me hanga he kau Solomon neo hai I aki ho kato mui e nau fo I whao. Pake toki si o rewa ki ai. Hene teke I taluange tupu I tu akolomotua. O teke nau ila te nau tauri hahia mei veitongo. Pe ak sai pe fonua ia. Ka ko o hau a koe o hori ke whawhine mātua. Pe e tā I rewa koe hangi hawhine motua. Tau iri whiana ko mingi ho pinsa koe o makohi. Ko ke alua I ko whakawhine mātua. Manatu ko ke mei fitu noa. Alua ai e politiki ke ngari poto. Moho o ngari vare. O whātu ki a mautolu. Koe ki I laivia he whiawhini. Pea kou kore whamore more ka panahanga I ta lea. Nei tō ki tua. Koe tau ke I kakano. Pea kui kai ke whao au heni ko pehe o ko proud he ha moe ha moe ha. IKAI. Ko hau pa ke tare ke mo ilo I ko toko taha kau NOFO koe mo loto tau whihia. O kui kai ko ha mea sai ke tau ngawe aki. I he tau mai kono politiki. He kone osiange, o kai ke fakatokanga'i hai e lavea hano mari, lavea ne whanau, lavea hano hono whamiri, lavea kai, ko selfish ifo he ngata pe ne ki whakaukau I hono sino. Ko uhinga o kai ke mauhanga poupou I ai o mai koe pet mausi o mau NOFO pe mau futau lau pe mau to. O kai ke hanga taha promote mo poupou I whainga to onga ko ia, he lavea e kupu fekau'aki. Peka paule waha mea, if you have half a brain, you would know. O lavea ai taka NOFO I taka tu'u. Or something like that. Na whawheko ko te peto e loi pia katari hai. Ko ofat ka mautolu pia ko tala monua ki he wike eni. O ko, I wish you guys a good weekend. Mo ngai family tataha. Pia o te mautokanga mautokeri hai. Hek mai meilere mai sa ike rene ma whawhiri mātua. Une ila he knows exactly where I live. Pia tala mai koa tene ha opula. Oi awe. Oi awe. Oi awe. Oi awe. Ofa ka mautolu. I'll see you guys on the next live. Ofa atu. Good night.